live ya lero si yochedwa komanso live ya lero ndiyo ngounikirana mwa ulemu kunjaku nkopinyulana kunjaku nkotra pano ndipo anthu afuna umapeza kena kaliwonse kotranga mutapiri munthu amene ndalama zako sizili up to date ndi amene umaoneka ngati olakwa komabe poti tatani kale tingotanukabe exactly so padzana lomwe idapa nkhani yomwe atibweretsa pano tiyambe pamene ndayambira dzana lomweli kunali nkhani kunali interview ife mudziwa mwa masiku onse tinankhala kunachitika interview yokuti Nyamata amafotokoza mbali yake koma nayenso nkhani yake kuti iyambe it must be 2 years ago where this whole situation started anafotokoza mbali yake nkhani jaso tinayikamba pa live munthu uja ananena mbali yake of what happened anthu ena so I'm sure amene ali involved iso nawonso anali side yawo koma iye ananena side yake you know what followed wopangisa interview anamuza apepese popanga interview afufuteso chanchani and what not koma nkhani yomwe anabwerera Nyamata yo kuzadanda amanena kunena kuti anakhazikidwisidwa ku prison osamvedwa mbali yake and also kuti munthu odandaula anali mai makhumucha iwo sana panga attend hearing and what not. That's what he came to say, which in fairness munthu is allowed a voice and mu situation ili yokutankhula koma zinaoneka ngati kuti side yawo gogo ndiyo mweli yofunikira kwambiri and ife tinayankhula mbali yathu nkuchoka pamene paja. So a day after ife titayankhula nkhani iji Isabel Solomon akuti alisa hope mwandiona Isabel ndakuona ine ndipo ndakulandira. A day after ife titapanga comment za interview manager zopepesedwa zitaenda kale koma statement atatuluka kunapezeka kuti kulika video kokuti naneso kangondipeza pa timeline zagada akudzula kudzu pamene paja. So it's not like I agree with everything zomwe zinayankhulidwa mmene momwe ndipo anthu amene munalipo tsiku limene lolo ine nalemba ndithu kuti ukanapola. That's another way of saying kuti don't go overboard koma I got what he was saying in essence anyway sirero kwacha nkhani yango yamba ngati mafunde ankatikati yango yamba ngati mafunde haya khanga tamu maya Zaka awatapa because mudziwa chani ine sinimadziwa zokuti Zaka atali ali ku join. Do you know kuti Zaka akamapanga nyachirwa aga kuti I love you ali apanda ndigone bwinoto ndasankala kuona ine Zaka akamayankhula za utuchi kupala matabwa honest to God I thought kuti ali malawa zokuti ali ku join ndamva pompa ndi anthu abwera which ineyo sindikudziwa kuti zinthuzi maumboni ake akwinako zachitikira kuti ndungoyankhula by what has been going on. So kadandaula za video ya Zaka nde akuti koma Zaka akanika kunta kumpeza nde malo mwake atapita ukatapa amayi aja ine umafia chani inu mukumbukira tikamaonera mafilimu za umafia za uchikawenga iwe ngati unali involved ndi ndalama za anthu ena ake abwera kudzakulonjera debi uli apo anthu abwera kudzakulonjera unoda ndalama zija debi wazendetsa bwana debi osampeza amatenga anako amatenga akazako amatenga mai yako akuti iwe udzaombola because iwe ngati wathawa akatenga makolo ako ukukhuzumuka ubwera nzomwe amachita nthawi ya Kamuzu mulamuliro umene uja Molina akuti network ikuthawa ikuvuta inenso ndaona kuti ndumapanga ngati maphoza I don't know why nthawi ya Kamuzu gogo athu akamuzu kumala konkujato
ngati inuyo muli ana please fusani makolo anu mwafuse nthawi yakamuzo ukasokoneza ndalama kaza mabuku kazi nayi ndalama so zachani zija iwende kulibe unyumba amatenga nako I'm telling you kwapitisa akuti ati iweyo udzidzankha mbuyo mwake kuti zakhala bwanji komanso anthu ena akakakuuza kunena kuti akuti amakufuna kunyumba sana kupeze nde tinthumwana tako atenga ndi akazi ako omwe basitu nde kuti iweyo basitu ukhuzumuka koma unabisala nkumapita koma izizi sizichitochito za malamulo za up to date zolongosoka uku kunkukhala kwa mamafia even anthu akamajoyina kaujeni mmati chani kakateo amasainitsa zonse anene abale awo munamvapo munthu akunena kuti ndikufuna kusiya izizi iwo amamudza kuti ukasiya tikapha makolo ako basi ujama noti achabwino ingondituma msoni nchomwe inechi kundipasa phwete kuti so pamalamulo a dziko how is this even okay kuti munthu amene mukufuna ali kwina inu mkutuma kuti akatenge mayi yake komanso munthu ngati inuyo mukunena kuti ayi walakwira mzimayi inuyo nanunso ndinu I'm just saying nde oppression hiyo mamba nde oppression hiyo Amalawi we don't understand zochitika zina kuti kodi what is all this inuyone no more inuyone no more apolisi sangagwire mbali wanu wainwe ndikunena kuti iweyo mbali wako anapanga chakuti ndipo tisiti nampeze tikutapa iweyo kuti komwali kwakhuzumuke apepese koma chifukwa cha munthu wa ndalama. You see, this is the junction where until you lose me the my stories ngatawa this is where you lose me. All muntu utakhala kuti how and you want to throw your power your weight around ine ndimangoona ngati kuti basi ndimazitenga kuti anthu mukukokomeza kwina there's no need munthu pamalamulo you are answerable for za iweyo zomwe wachita iweyo osati mukatenge mudzi wonse wa munthu zijanda kuzana ngati anthu amakamba zokuti ulamuliro wa MCP nthawi imeneja unali wankhaza amakamba nkhani zake ngati ziti zimene zizi zomango katapa nyumba yonse akuti bambo anu adyetsa ndalama ya chakuti anthu akuziwa zomwe ndune and you know what, this is why munthu mmodzi akakhala wazikundikira chuma then akakapanda kuyenda mtunda wonse mkungokumana ndi anthu onse amphawi chimachitika ndi chimene chichi anthu tonse tithaulakwiridwa mudzikomo muli zambiri zomwe zachitika zomwe anthu abandalama kandi zanifi kandi kuhonga majaji kuti asokoneze zisankho zokuti it affects anthu ma decisions awo amene anapanga mufulu wawo kaya mkutani kwachitika zinthu zambiri zomwe modzi dziko lonse laima kuti ngati munthu simunampeze mukagwire tuthu makolo ake make mundiwa kuti iweso awatenga maya akawatenga if that's what you want akawatenga but that is not gonna bring any action to me you can't take something, you can't force something out of me, you can't akawatenga but that will have nothing to do with me. It means iwo akalongosola lawyer wao kuti awalongosolere kuti awamangire chifukwa chacha, that will be the difference. Koma it doesn't mean kuti ndekuti I will run up and down. No, if you have an issue with me, come and face me. Yetuka ukoko nde oppression you because you want to force somebody to do something achite chomwe akuyenekera kuchita. Ine ndimati ndiyambire nkhani yanga pamenepo. Now kodi ndi network yanga
ndikufuna ndime kaye ndione because naneso ndikumayiona pena ikujama. Yeah. Exactly. Malume akunena kuti lamulo lokuti wina akalaka wina akatoledwe ndinatweto. That's why ndauza anthu kuti zinthu zimezi zinkachitika nthawi yakamuzo. You understand? So I know about this, but in this era sizili part of malamulo nde anthu amene mukumati mukamabwera pa comment iwe Alice ndekuti umasangala kuti nzima yanyozeke inu. If you were really following my page, there was even a time yomwe ine na comment kuti ya musamakhalire kunena azimayi kuti yayi mzimayi wana atatu abambosiyana because kuliso azibambo amene ali ndi ana koma mayi aota osiyana. We've talked about this, but then again anthu mumangofuna kuti is it not you? Inu nomwe mumampanga follow zaka then mukunyamuka pamene popo mukuti ya iye ujama muonjeza mumaleka nje kumpanga ni follow kusakhale munthu omupanga uje omumvetsera. Inu nomwe mmati zaka umangonena chilungamo and then inu nomwe panopo chinthu chavuta mukuti ya zaka amaonjeza chachani. You are also two-faced. Honestly speaking, you're two-faced. Akute anti network yako. Ndipo ndalumikiza network ya nomo ya madijana mobile network paliso broadband, so there is some maybe body to kamba nkhani za makhumucha nde kuti akujama network. Social media not kuti ine ndaona arrest yo koma maripoti ananena kuti yayi akuti amangira amayi yake okadandaula okala mkazi makhumucha kuti yayi video ya zaka sana ziyendetse bwino ndiye akuti zaka sakhala malaka atali kujoyena ndibona. Then anangoganza kuti atapa amayi yake mwina kuti akatapa amayi yake iye akhuzomuka kumwaliko. In that sense, so ndikomwe tinambira foundation yakhani ukoko nkufika pamene papa ndiye timangonena apo kuti yayi sizamalamulo because kale kuli kamuzo zimene zimachitika. Kodi kunali nkhani ya youth, kodi kunali nkhani ya mabuku, kunali chani mayi ukangochita kuti ndalama zija sizinalo up to date olo ukambe china chake chokhuza angwazi kuti iwe wakamba moti suli up to date then akulondole iweyo asakupeze akatenga akazako kati nthungwana atakolina toti tatu amakatitenga iwo ukatipeza ku station yakuza kuti ho nangafiwo mathawa ulo kunalibe ndenkona timatiti bagwira apapa iwo ukukuchita zakozo. Ndenzo mwe timangoseka unena kuti no zinthu zimenezozo nzausamunda nzausatana zinatha malamulo pakali pano. Inu ngati mwachita chinthu agwire inuyo, ngati munthu akudandaula za inu apange za inuyo. That's where we were, isn't it? Nde kumene koko kupondereza because amayi amene tikuuzidwa kuti amangidwa unangala kwacha zaka nangati mwana ngati that's a grown man. So mpamene pali kupangana upress pamlepo. Now ndufuna inu ndineyo no paja nambala yathu yakwana ukoko ndimango kupasani background pochita kuti ujenija inaduka koma ukukuta kwana 500. Ndufuna inu yoti kambirane ka chinthu kena kake modeka moti timvetsetsane kuchitira kuti kwa anthu amene mukakhala mumanena kuti inuyo mukungokamba zimenezi chifukwa chokuti mumachitira nsanje amayi makhumucha. Muchita zimenezi because munthu wa ndalama anthu timadana naye. Ndi pamene tofuna ndipite ndime imeneyi. So ndime imeneyi sindikuyankhulira zaka. Okay? Kwa zaka ndakuwuzani ngatali ndi madandu ndi zaka nkhani kanakhala iwo ndi zaka amayi yake sizikwakhudza zimene zozo nzawo mafia nzawo chigawenga si zinthu za straight. Ndenda kamba mbali imeneyi koma mbali iyi ndifuna ndiyankhule ndionena kuti you know amakhumucha abambwe iwaja anazipangira dzina lawo ali I'm sure munamva kwa even boma ili board of chakuti ndi part of board ya chakuti a board of director of board member or board chakuti mwaziziwa ndi ma position amene munthu mu society umapasidwa
chifukwa cha ulemu omwe ali nawo kuti ukathandizire polangizira powunikira zinthu zina mu maujeni osiyanasiyana. Mwamvesese? On top of that, amakhumucha awo abambo. Pali timati muti ngapo ngakhale ina I can't tell you the actual names, but I'm giving you information yokuti ina I'm aware of. Amapezeka kuti waja ndi amene ali ngati sponsor wamkulu kumene koko anthu okuti amalemekeza mu minimum. Mwamvesese? Stay with me on this. I want you to understand something. Now, iwaja zinthu zima izozo sanayambe lero. Amakhumuja amunawo ali ndi zawo iwowo. Mudziwa walo kuti kujani kuchitoko sanakalo wako ali ndi zawo. Koma beyond that, amakhumuja ndi munthu wamkulu. Tikamati munthu wamkulu sirukamba za ndalama zokha. Amakhumuja ndi kholo kwa inu ine. Olo ine ndili pano iwaja ndi age ya bambo anga. Mwamvesesa? Ndi munthu wamkulu even pa chikhalidwe chathu anthu amapatsa ulemu in that sense plus chuma cha plus za body chakuti ndakuza ne. Now it's easy to turn around and just say kunena kuti anthu anaonjeza nanga iye basi makhumuja matasa yankhuli INS anachita bwino kukapanga chakuti. But I want you to think whether nkazi makhumuja po mangitsa nyamara wa kunzuzucha unalufulu wake kaya po mangitsa izizi zo mangitsa mayakazakala kuyisa kuma assuming ata mangitsa zaka kandi ufulu wake kandi chana. But all of this it comes to the fact kuti amakhumuja amuna pano akulandira publicity yambakara. That's what it comes to. Akulandira publicity ya mbakata to the point where lelolo ndi Sunday pano Monday anthu akhale kuti anali ndi body chakuti iwo wakweneka kulowa mmene momwe ndi briefcase ali zokamba anthu meeting isanambe ambakale kumachita manong'onong'o kuti akazayi waja because don't forget aliyese ali nkuona kwake kwa nkhaniza. It's easy to point fingers pa mukamaliza kupanga point fingers anthu ena ukhala pasi nkuzuza kuti koma munthu yotu wakhala makhumuja nthawi yayitali. How come kuti lero ndiomwe sitikupuma wina wayankhula zotere wina wayankhula zopanga chani wina akuyankhula izi what has changed? Mwamvesesa? Ulemu wawo ukunkana chita yambakata. Mwamvesesa? Pali kanthu kena inu let me tell you momwe alili Davido ngati woyimba he benefits from the publicity of people talking. The more they talk about him kamzinena kuti wapereka mimba aso kwa nsikano wina kamwanena chakuti the more records he sells his money is in the mouth of people. Amakhumuja zitakuteka kuti kandrama ina anakabako apa zitakuteka kuti akazawo ina anakabapa izimezo zonzawo. But I want you to know kuti kulemera kwawo does not depend mkamwa mwa anthu in the sense of kuti the more anthu akuyankhula mpuma upanga drama. Stay with me on that one. Iwaja, the more people lose respect, the more it will affect business yao. You may not see that. Because munthu wa ulemu wake afike pamalo anthu azikhalira kukamba zoti wina wake anatere amakamba akazawo olomwe amangitsa anthu aja. My dear, it doesn't change the fact kuti anthu anali yambakata kuwakamba in a negative light. At some point munthu wina azakhala pasi ndikuzifunsa kuti tsopano amayiwa amatani. Amayiwa amatani. Because kale through it can't be kuti anthu adzingoti uyu wayo anthu okuti simukudziwana you were not friends per se koma zochitika pali kanthu kena kamene munthu uja akumachita kamene kakupanga attract tizinyalala. Sometimes munthu olo utakhala kuti for example tisanafike so kwa 10 men munthu ukuona kuti anthu akuyankhula zinthu zina zake and ukuona kuti amuna ako ndi munthu wankulu wa ulemu wake. You see what you're doing. Why can't you just say kuti uyu ndi mpanga ikino koma ine let me take this step so that I quarantine this. Hai anthu ena simudziwa kuti mbewu ya kalulu imakula chifukwa cha dzaoneni. Inu mukapita ukamangisa uyuyu it doesn't stop the talk. It brings more talk. What am I doing right now? I'm talking. Why? Because of kaya mwamangitsa mai yake kaya mwamangitsa iyeyo
regardless of what will be the outcome. Olo muntu uja anene pagulu iyai enda la kwiza inu zimezi jazo you can do it. You think mupanga humiliate muntu uja, but it doesn't take away too much from him uja atakupitiriza pe jiraka anthu nkunkonda so nkuiwala muntu amene it takes away from him ndi uja opita ku the body chakuchakutu eyetuka muntu uja ku body chakuchakutu ndamene akalowa anthu ambaona ngati kuti moyo wake ngwachisawa zedi, anthu amampasa ulemu, anthu amamuganizira zinthu zapamwamba zokhazokha, koma ndamene akalowa mumuja akukhala ngati kuti wachokera kumtangwanika nayenso yeti munthu ali kumayani. This is what I want people to remember. Nde munthu ukamapanga mpikisano kumati anthu samaonjeza, anthu samatani inu kumalayo kulumphawi for real and anthu ambiri amene akutengedwa kuti ndolemera including amakhumu chawo si anthu oti kulemera kwawo kunachita kukhaliratu kwa straight, sikuti ndi anthu okuti iwo omwe anachita kukhaliratu clean, kukanakhala kuti lamulo m'malami moli kugwira ntchito momwe zikuyenekera kukhalira even iwo bweza ali kuchitokosi panopo for real talk. So mukamayankhula mokweza kwambiri nkumanena kuti lamulo ligwire ntchito ndi operation yoka because lamulo mukulilimbikira mukaona munthu wamba lamulo likanagwira ntchito bweza anthu amene onso ali nzoyankha musaiwale ife tinditi ma video to kuti even maikhumu chawo ali ndi zima box za god chanchan, those things nobody follows up kuti chuchitika ndi yani mwapezesa. So kukanakhala kuti lamulo limagwira ntchito and everything that is wrong is followed up, even iwowo they wouldn't be flaunting those cars. Real talk na real talk. Umphawi uli kumalayi kuja munthu mmodzi sangapagire chabe magalimoto kumene ntchito yake itiro kulebe kwake kuti inu yotu amene you take these things lightly. Kunja kunoko even munthu watu wangozikhalira umagwira ntchito bwinobwino amamba ufufuza ndama zako momwe zaende ndi bungwe ndithu lapo mana kuti limangoendapo nkuonetsetsa. So ngati munthu ukudziwa kuti regardless of all your own things that you have had going on, koma amuna ako anazipangira bedzina anthu alinawo ndi ulemu, why are you up and down? I'm not saying kuti anthu ndi olondola kuchita izi ndizi, but the more you want to go and you release statement, the more you want to make announcement. Nde pano ndachoka ka social media, you want people to know. Nde pano ndatere. Nde pano kutulusa zinthu. Even if you saying some of you anakuchokerana pa social media sali pamenepo, koma akangoti kachithuzi tuli amapeza be ma means okuti zinthu zijazibwere ku public. Mwandipesesa because munthu amene wachoka komanso akapanga zake sizingabwere ku public. You know that. God, munthu amandimbira naye wandisokonezeraso live yangaso after kuti tikuvutika. Yeah, so I'm saying munthu amene amayankhula, I'm not defending that. Ngati munthu wapita overboard, yes, but this is not the first time. This is not the first time. Sikoyamba. Meanwhile, kumalaiko koda anthu olemera ena kulipe. Awana tawa kujonio. Si olemera waja. Akazawo to anali mu chitokosi. Inu tinkachita kuonera pakanema. Akazawo atangogwira manja kumbuyo kungomyata mukoti atacho sachabe ku chitokosi ayanke mafuso awiri atatu ndikukabwezera ku chitokosi. Mwamba? Koma atabwera ku Malawi. Munaona iwaja ali nzokuyankhani? Munaona iwaja ali nzorapikisana ndani? Amunawo anthu amakoka kumpanda kwakuti akhala kwa anthu awiri. Amunawo chifukwa cha nawo so tizochita tina anthu awakoke. Ine sindamuyikire kumbuyo zaka. Iniyo ndamene nkhani mwamisa because sana mange zaka amanga makolo ake zomwe tutipatupa. Ngati zaka wala kwisa apange kumene kumafeti kuyankhulaso pa ulemu omwe ali obambo makhumucha. So ni makamba apapa zonena kuti anzawo kumpanda kwina kucha ndolemeraso amakhala chete yeucha. Ine sindutatu akhale chete ali ndi ufulu, but make sure kuti you are ready. Iye uja anachoka ku Joni anakhala chete amapitiriza utumiki wake, amapitiriza ntchito yake, koma samabwera pano kuti deire kukacha tandone nine mwakuti olo kuti mwakuti iyayi ndalowera namangitsa. The more you are coming out
ndikumachita zinthu zina kamwamangitsa munthu, the more people will look into what really happened. Yet poyamba pomembe anthu nkhani even za Nyamata uja. You remember Nyamata amene amakamba wako mzuni? Ina didn't know. Nkhani ija ndaipanga fall after kuti Nyamata uja watuluka wadzai yankule. So what I'm saying is, in the end, nkhani zija zimakula and it may seem like nothing. Koma at some point nzomwe ndikuza kuti munthu wina amene ndi waku body chabe chakuti kuja sama endako ku social media amamba kunena kuti so amayiwa mukuti what is it did, because this is ngatheke kuti through and through anthu azingoti iyayi akutata endizi jandukuza iyayi amachitira nsanje iyayi hema kuti mwakuti nkana ndakufusani kuti kodi anthu ena andalama ali kumeneko. Asimbi anabwera ndaka zawo, asimbi anapita ku Jeni anapanga organize party kumchinji, anaita na president thumba lokuya ndito, anapita na president, anaita na uyu mzibambo watu ukofi kuti azadikule kumeneko atakadzawa makonda nyimbo zimene anapanga zinthu kumene kuja. Ali ndi Khato investment company yokuti ndithu ili ni mabuku bwino kuti izi zochitika izi koma akazawo munthu adzika wa tamula lero awatamule at some point I'm sure iwanena kuti babe zitaye zizi, because the Khato investment does not need social media scandalous behavior for it to sell. Ndi company yokuti ndithu atakupita muboma atakupita kuti ndikukapereka zofunika kuti ife timachita izi. They don't need all this. Ulemu wao is good for them. That's why ndikunena kuti what does this add to Zina Labambacha? If he didn't come out to do, if she didn't come out to do all this yambakata, why would it stop? Anyway, muntu ngati neyo unene kuti I'm making my name. You are out here. Uyankula is utele. Kaya upangako ka video udikula. It's okay. Kuma yo, do they need that for the bank to run? You understand what I'm saying? Inu, pali zintu zina mukamaziga kamera. You need to explain exactly what you want us to do. Tell us. Mufuna tata. Because olo mutapanda kubwera out here kuti deire muzinena kuti mwakuti zisinthajana. A bank will run without this. You understand? Chuma chomwe chiri kumene koko mukhala inu nokha pa interview munanena kuti mwabwerako kukadziko kajaka mwaganiza kuti mupange slow down because mudziwa kuti munabwerako nchani, so you don't need to go again. So muli pano mwakhala pa ground, why do you want to keep coming out? Mukufuna muzigena cha ndiye chomwe mufuna kugenacho kandi publicity it comes ndi zinyalala. Handle it. Koma zokuti anthu ose asiye zomwe akuchita munene kuti akapange fight battle ya New muli ndi mavuto anje. Why do you want people to be there fighting for you? You have everything. When you are out driving in those roads and everything, you're looking at how people are living. Can't you see? So why do you want people to come out here kuda fight for you? Peter nikakhale pasi. Ngati mukufuna kuposita ka video kokuti munachoka po eni yake posta kamene kwambi going. Osati lero mwakaona inuyo, how do you find yourself even looking at kuti wakuti waposta cha? You are looking, you are going to find. You are looking for something, you will find munthu akuyankhula. Mukamangitsa, people will be talking about you. Ndizomwe ndikuti abambaja akamatulukira kumalo anthu azinena kuti koma mwamva zomwe wakuti wanena zaka za. Koma anthu azizipusa kuti tsopano iwo si omwe anakwatira ukhawo andalama. Because so auje anatani kodi anakwatira. You understand? Awa Khato so ali ndaka zawo. Napoleon ali kuti kodi ali kumwepo. Koma aka anthu munthu chifukwa chachani sakutamula akazawo in that reckless abandoned behavior. Why not? You understand? How can I put it? If you are the one who has got class, you need to evaluate yourself. Kodi zinyalala zimapezeka bafubiti weyo. How? If we always go to the circus, kukavida, we don't turn around and say, why are people behaving foolishly here? Because we live in foolishness. That's our daily life. We are not shocked. So inu mukutuluka daily muli kusakas. Koma zinthu zikachitika kumeko mukuti yayi mumangena amene. Please be coming down. Ife kumene koko kunaliso mzimayi before. Enera kuti iweso ako mangapo. Udzandombola iweyo.
kunala mai kumeneko inwe musana bwe. We don't know anything. We don't even know if she used to drive or not. We don't know anything. How come? You understand? So my point is, what I'm saying is, let's stop blaming outside factors. Let's look inside. Let's look inside. What is it that we are doing or we are not doing? Let's work on that. When we work on that, you will see good everything will come down. As simple as. That is Zinyala men. Inu, kuli anthu oimba. Amene it makes sense ngati example ndakuzani ya David kuti akabwera olo achite kaskando kabodza ndi kuchukisa nkhani ya bodza. Dzana ati makamba nkhani ya alamwanga kuti anamenyedwa mbama. He has a song. Jeda nyimbo ija kuti Angelina sisi kumveka ndi mutu wake koma nyimbo ija it above 1 million views. That's how they make their money. So this whole up and down, it comes with it. Inu mwapanga kalendrama. Kandrama zozinapezedwa mwa straight kamwa kingpin kwa mwa queenpin anyhow. Koma you have already done it. Why are you not relaxing? Why do you want to cause now all this tengeneng pade? Like I told you, I'm not defending anybody. But how colors mean is let's look inside. Muntu amene ngwa sharp, look sharp. You cannot live. You cannot live your whole life and blame outside factors. There's no way. You must have been going out there to interact with the foolishness that you're talking about in one way or the other. And you know what? Kuma kalira kubanga threaten antu does not bring any respect. I hope you know that. Antu ukama banga threaten and everything, rebellion comes into place. It's not kuti antu akhala pamene popo ndikumata akaona iweyo azidzidzimuka ngati kuti when step by step they even know kuti ndrama yako iyi unayendetsa pa ndikumaona pezera ndrama when they already know kuti the only reason why iwe ukupanga work free is because uli ndrama zomwe you can buy your freedom antu sadzidzimuka nazo zimenezo. So that's what I'm saying kunena kuti you want people to be rebellious, then oppress them and do all this threatening and the intimidation and what mukufuna zinthu zikale zamwe kutuma kuti enjoy your life. Koma zote swamana itoka tizibangana so presi basi 2 minutes inuyo muli ndi sanje zaja sanje zaja dziko likana khala malamulo zinthu zina zomwe niyo mukubagirazo kuti ndi even be there. You understand? So tisa tupchane. Let's just be honest with ourselves. Muntu ngati wapita ku board directors ko kaya ku director of borders akalowa amene momo ndi briefcase anthu ndule momwe muona now how they will hold him to the highest esteem. Let people greet the man in that accord. Amnyamule briefcase bwino osati mumadziwa kuti zoyankhula za anthu zimadzala kanthu mmakutu mwa anthu amadzamba kuganiza kuti tsopano mwati wina anafusa kuti amayiwa amatani poyamba ndi amatani idi wina amambano kuyang'ana ndiponi wina poyambirira atangomva kuti munthu uja ukwatira ndi mkazi achali anangolemekeza nkupanga celebrate koma wina amakakhala basi nkufasa tsonazo zinthu zija basi nyindu zonse nyasi nkubwera pantuni ndi moyo zimachitikira moyo muno. So pena munthu kungofatsa ngati muja ndakupasira ndi chitsanzo cha awana ali ndalama so kumalayi kumwe kwa anathawa kuchona munthu kumadziwa kunena kuti ideyonso sukuti ndili up to date kwenikweni ndi ndalama zingodya mwa chinunu. I think poti mereso poti ye uja sukulu adachita. I think amapanga understand kuti ndalama zimadana mphokoso amangodya basi amakhanga lisadziwa koma ine ndiudziwa kuti adziwa basi ola anthu ayankhule ndi munthu kujoni mwana inde banje ayi iye amangobwera ndi mavesi kumapita chitsogolo koma kadziwa ine ndili sote iwo ungambire pati kukamba za iye uja uyambira pati udziti chani you see koma amuna akeso chifukwa chokuti nawonso banja lilonse pamakhani munthu wachisokonezo nawonso chilipo chomwe amachita ndi kumapezeka kuti dzina lawo anthu akulitamula nawo achite threat natani. But you sit there, you ask yourself how come anthu sakungodzuka nkumutosa totsa nzima yuti anthu amayankhula zomuyamikira basi zotantani ndi how she carries herself. Mabvesese ine nimangoti mungomvetsetsa pamene popo. If you don't like all these negative things and all that, and I'm not saying it's her fault, but work within. Wonani kuti kodi ndichani chomwe tisintha basi koma zokuti lero manga lero tumumanga 10 May mawa Kenneth
linalo zaka amayi yake mawa tizabva kuti mwanyamula nkhuku zonse za munthu because now you're frustrated. Now I'm even thinking kuti so what's the point of having money if I will be so affected by every Jim and Jack yet I've got all the money and hakubwira fumbi every day, but I so care so much about what they have to say. What is the point? You see, and when they dream life yomwe nyomuli nayo moto olatakhala kumpanda kumene koko adzingoti kodi elita tabweretsa toba kumatoba uja kuona pa TV iwe kamwana kathuka japaja tematika chandikachi kukaitana tabwera bwera ujeyo ngati iwe takampupute pakamwa mwana aiwe tatete kuchoka pamene popo kukalowa mchigali moto vum uyo panse nthawi yokuti munthu shudukea kuti mukuti ati kunja kuno kuli 10 May kuli chani anthu opanda address. Some people will not even know kuno kuli anthu amayina awo out here wokuti they don't even bother to open social media. They are not even, they'll only be on social media with their product if they needed to. But if your business does not depend on being on social media, they don't even care having a social media page. And if at all they needed to advertise, for example, a bank, they will have their own marketing team. Basi amafuna kuti akamagona asama inu munthu ngati ndine udzuke pakati pa usiku because ukuti unalota zinthu wadzidzimuka kuti dzu olo uzipita ukagona kutulo balala because ukuganiza zokuti mabhiro atere munthu wa ndalama naye azikhanzi rubwe akuti 10 May wanena chakuti haya Kenneth wanena chakuti zaka wanena chakuti. Where is the peace? For real where is the peace? So muntu you have to get to some point where you really need to rise above certain things. Real talk zinazo zisiyeni rise above that. Ienda muchisomo chako chomwe uli nacho. If God has given you whatever, it is yours. I don't believe kuti chawi yoyo ndi chaine ndi chai. If those are things that God has given you, walk in that and enjoy your life. Koma kudanda uraizi, koma kulimbana ndizi, koma power kuti ya hii ndaonetse anthu kuti ine ndingatere, you lose direction pamawa china chake chizachitika. Then you know kuti what is up. Because it is izi zinazi zimachitika kuti kulimbana ndi anthu opanda kanthu. Mapano china chake chizachitika, iweyo so tizavina yako pano potsa pano china chake chitachitika chenchen. Kumpanda nanga daire tizingoti mwakuti mukusowa chani guys. Tuzenife. Ngati magali moto omufuna munthu opemerera, let us know. Ife utizaendera ndipo mukadzati pasa magali moto kaendera, you will not even hear from us for a month because we'll be busy on the road. You will not. So at some point let's stop all this that as if kuti tili ndi project to save as a country yokuti ati eni taikire kumbuyo akuti anthu akonjeza. Oh come on, what for? What for? Anthu ali pamavuto enieni okuti okupcha kumalawi olo kungopanga figure out kuti kodi so pieces wale lolo achokera kuti people can't even work out that one. Ali mavuto koma ino anthu mukadika kungodya ndalama zanga and then zichanda kuzana bambacha because iwo to akupangisa zonsezi mavuvuwa koma iwo cheni chochita chokuti kukacha mamawa akuyenekera apite kumalo kwa alibe ndeche mkama pamene achanda kuzana anazipangira dzina whatever the case koma ali ndi kumalo komwe people respect him in the business world. You know, in this corporate world, they respect him. Muntu azirowa kumene kucha. Ati you sound like life kajeras. Si woyamba. Kunena zanjera, si woyamba. Iyo sinkaniso ya chireni. Koma that will not stop the lake. Timakava nutu yankula. And then you opanda sanjewe, you still come here and kudzamvesera. You see how we win. So nzomeni manina kuti abambacha. Koma mapita. Koma mati kukacha. He turns up there and everything else. It's him that akafika kumene koko all these things they take away from him. Even anthu akapita ukagona wili. So ungamati ya imita 10 May as a case. Then at some point you look at each other and you think kuti come on, what is going on? What is really going on? At some point, honestly, you can blame that person. But at some point you sit there and say, what is going on? What is really going on? But anyway, if let's sit back and watch this, where it's going. Timve kuti kwa makezaka zikatera kuti. So inuso anthu amene mufuna mumkokezaka pano chifukwa kuti mukuti ipota kuti ayama ngamayi yake mukuti iniyo masangalala zimenyoza mzimayi chanchani kumanga amayi yake osalakwa. That doesn't solve the problem. That's wrong also. But if it pano
tione kuti zikhala bwanji ngati muli ndi vuto ndi zaka akabwerera pa social media bwinobwino kupanga mavideo yake mumuuze nthawi imeneyo because iniyo mumampanga follow zaka. If you had a problem with zaka then you shouldn't have been following him. Ngati zaka akukamba zazima you don't like it, you should have been telling him right there and then or unfollow him there. Musabankhwe zimenezo zopano ifo kuti munthu uja wapeza vuto. Ndeza two face idibi zimenezo you are two face. Kumanena eduka kumanena kuti iwe zaka izimwa kunwa kuti olo iyayi nde iniyo kumpanga mfolo munthu uja aziziwa kuti zomwe akuchita mtundu wake sugwirizana nazo koma not kuti pakabwera problem nde iniyo mzikhala ngati mukumuukira munthu uja ngati kuti iye mwe kuti ayi. Exactly. Anita akufusa kuti ati opanda nsanjoyo akuzatani pano basi ndikagulu komweka kokuti kali what's the word amaona ngati akayankhula chonja ati feti foka m'maganizo. We will not talk our talk. Tiziti yayi akuti iwe unena kuti yayi atinena ndi nsanje basi iwe uganiza kuti ayi ineyo basi kuli bwino ndisadzayankhuleso ana ndinena kuti ndachitira nsanje akuti zazi. Anyway mpachita ndi maomwe ndimamba video iyi it was in this dark ndekuti ndikambe kuyasa chuje ndichanga chija chanchani zopanda Yesu kwenikweni. Come anyway, let's move on. Akumpanda, they need to figure out a long-term solution. If these things are not working, something else needs to change. Konko, kumpanda. Yeah, or start out here. If it's not 10 May, it will be somebody else. If it's not Kedet, it will be Zaka. If not Zaka, it will be somebody else. So, something else needs to change there. Fanti komweku kale choluza kumeneko, or start out here. Yeah, komaso antufe, TNT pole. Pamene palinkhani. Mujua kale. Ineyo anthu amene akudidziwa from way back for you ine nimango kamba nkhani koma munthu amene wachita kulozedwa nkunena kuti ati akalowe live ku TikTok alowe live pa Facebook pano kumango nditukwana pachakuti ndena nesoto ndimalavula moto but one no more day mungo ndikambira nkhani kuti apa pachakuti kuti nani mango kamba nkhani zotukwana na chanchani sisabwino mujwa sokala ngakhale ine ndemwe mwandiyendetsapo tipia nthawi jani nangofusa kuti kodi dokotala ubweya chifukwa cha nthawi yani munandikoka ode nde mulibe pabwino kwenikweni olo munthu ayankhule mwabwinobwino you don't get it. But anyway ndikatitani momwe mwatsokonombe 1 2 1 2 tizikhala tikuyankhulana numapita. Thank you so much.